Wunpawng amyu sha zinlung hpung ni kaw nna, Hpakan ginra kaw prat gaw sharawt dabang hpaw na matu hkyen lajang nga ai lam chye lu ai. Kani nanghpan hta hkrat sum nga ai kani nanghpan tawn jasan la ngut nna, shinggan de tinang lagaw tinang tsap let, shang gumhpraw lu ai kanbau magam bungli lu na matu yaw shada let, ndai dabang hpe galaw na masing jahkrat wa ai re lam, Wunpawng amyu sha zinlung hpung amu madu Sara Dashi Naw Lawn tsun ai. Ndai hpe prat gaw sharawt dabang ngu ai, ndai a, anhte ndai Pakistan ni gaw tawn dabang gaw tawn ngut sai ni hpe bai dat dat jang she, bungli n lu na ndai bai lu sha mat mat de law, le i dai hpe mu mada n pyaw le. Ya anhte gaw komiti hpaw na she gaw bawng na hku rai nga, anhte gaw ndai lungseng ret ai hpe gaw ndai Hpakan lama hte rung ai hpaw na rai majaw, dai gaw lawm sai rai rai gaw, ya kata lata hpaji ma naw dat ga ngu na dai hku gaw, myit ta hku rai nga. Mangkan tawn ngut sai ni hpe lata ngan gaw hpaji le i, lu sharin ahkang ngu na, prat gaw sharawt dabang ngu na anhte ya shara gaw la magang hte hku rai nga. Prat gaw sharawt dabang hpe Hpakan kaw galaw na matu hkyen lajang da ai lam nga nna, ginhtawng aten ladaw du wa ai hte, hkrang shapraw wa na re hte, ndai dabang kaw lungseng ret lata hpaji sha n-ga, kaga lata hpaji ni hpe sharin ya na lam, amyu sha zinlung hpung kaw na chye lu ai. Wunpawng amyu sha zinlung hpung gaw, amyu sha magam bungli hta sha n-ga, kani nanghpan hta hkrat sum nga ai amyu sha ni, amyu shi ni, ramma ni hpe mung, tinang lagaw tinang tsap let, shang gumhpraw nga ai, kanbau magam bungli tam ya ai wuhpung wuhpawng langai re lam shi sawk Lang Yaw Ayung tang madu.